Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑнтӑрлахи эфирне республика кӑларӑм тӑсать. Юлашки хыпарсемпе сире манӑн ӗҫтешсем тата эпӗ, Надежда Яковлева, паллаштарӑпӑр. Ӗнер Ҫӗнӗ Шупашкарта Хӗвел пӗрлешӳ промышленноҫ хӑвачӗпе ӗҫлесе кайрӗ. Ҫакна ҫирӗплетекен тӳмене Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев пусрӗ. Кунта хӗвел модулӗсем кӑларма пуҫланӑ ӗнтӗ, анчах машинӑсем хальлӗхе тӗрӗслев шайӗнче ӗҫленӗ. Предприятие 2009 ҫулта тума пуҫланӑ. Шӑпах ун чухне Ҫӗнӗ Шупашкара монохуласене ҫӗнетмелли программӑна кӗртнӗ. Дмитрий Медведева заводӑн хӑйне евӗрлӗхӗ пирки каласа пачӗҫ. Кунта нанотехнологи шайӗнче хӗвел батарейисем тӑваҫҫӗ. Производство йӑлтах пӗр вырӑнта, проектран пуҫласа хатӗр продукци таран. Пӗрлешӳ директорӗ Игорь Ахмеров ку тӗнче шайӗнчи технологи пулнине ҫирӗплетет, тавар хакне те йӳнетет, хӑвӑртрах та пурнӑҫлама май парать. Унсӑр пуҫне предприятире наука тӗпчевӗсене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Отрасль юлашки ҫичӗ ҫулта 15 хут ӳснӗ, хӑй хаклӑхӗ вара пилӗк хут чакнӑ. Ҫавӑнпа та пӗрре конкурентсенчен юлсан хӑваласа ҫитме ҫав тери йывӑр. Кӑҫалхи иккӗмӗш ҫур ҫултан пӗрлешӳ тулли вӑйпа ӗҫлеме пуҫлӗ ӗнтӗ. Ҫулталӑкне 800 000 панель кӑларӗҫ кунта. Проектӑн тӗп инвесторӗ, Ренова. Кун пек предприятисем ытти регионсенче те тӑвӗҫ. Модульсене хӗвел электростанцийӗсене вырнаҫтарӗҫ. Вӗсем вара аякри районсене электричествӑпа тивӗҫтерӗҫ. Дмитрий Медведев предприятире ӗҫлекенсене асӑнмалӑх панельсенчен пӗрин ҫине алӑ пусрӗ. Лару хыҫҫӑн Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса республикӑри лару-тӑрӑва сӳтсе яврӗ. Дмитрий Медведев Хӗвел пӗрлешӳ ӗҫ-хӗлӗпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Чи пӗлтерӗшли ку малалла аталанакан предприяти. Михаил Игнатьев ҫӗршыв ертӳҫисене спутник хулана монохуласене ҫӗнетмелли программӑпа аталанма май туса панӑшӑн тав турӗ. Ӑна пула ҫӗнӗ производствӑсем хута янӑ. Ӗҫсӗрлӗх 9% ҫурӑран ҫур процент ҫеҫ юлнӑ. Республика та иртнӗ ҫула япӑх мар вӗҫленӗ. Промышленность производствин индексӗ 104% пулнӑ. Ял хуҫалӑх таварне туса илесси 2% ӳснӗ. Пӗр ҫын пуҫне ноль тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш тӑваткал метр ҫурт-йӗр тунӑ. Ҫак кӑтартӑва ҫывӑх вӑхӑтра пӗр тӑваткала ҫитермелле. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех ҫӗршыв хаклӑ мар хваттерсем тумалли программӑна кӗрсе ӑна ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланине пӗлтерчӗ. Дмитрий Медведев ипотека енӗпе лару-тӑру мӗнлерех пулнине пӗрмай сӑнаса тӑма хушрӗ. Халӗ кредитсем палӑрмаллах ӳснӗ. Патшалӑх ятарлӑ программӑсем йышӑнса укҫа-тенкӗ уйӑрӗ. Регионсен ҫак майсемпе усӑ курмалла. Дмитрий Медведев ҫавӑн пекех ача сачӗсем тӑвассипе тата ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑрупа кӑсӑкланчӗ. Ку ыйтусене вӗсем журналистсемсӗр сӳтсе яврӗҫ. Паян Чӑваш Енре Пӗрлехи информаци кунӗ иртет. Республикӑри влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, депутатсем, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем республикӑри тӗрлӗ районсене, предприятисене тухса кайнӑ. Кун йӗркинче виҫӗ ыйту вӗсенчен пӗри ҫӗршывра литература ҫулталӑкне ирттересси ҫинчен. Унсӑр пуҫне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пуҫарнипе Чӑваш Енре Константин Иванов ҫулталӑкӗ иртет. Тепӗр ыйту пенси тытӑмӗнчи улшӑнусемпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн пекех ҫынсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене хуравлӗҫ вӗсем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ял хуҫалӑх министрӗпе Сергей Павловпа Канаш районӗнче ӗҫлет. Унта ӳкернӗ репортажа ҫитес кӑларӑмсенче курма пултаратӑр. Республикӑра пӗлтӗр 15 ача сачӗ хута янӑ. Вун-вун ҫул каялла тунисем вара хӑйсене мӗнле туяҫҫӗ-ха? Етӗрне районӗнчи Вӑтам Ирҫе ялӗнчи акӑ юхӑннӑ пулнӑ. Темиҫе ҫула тӑсӑлнӑ ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев патне йышӑну пӳлӗмне кайни пулӑшнӑ. Ҫӗнетнӗ ҫуртра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. 1963 ҫулта туса лартнӑ ача пахчи СанПин йӗркипе килӗшсе тӑман. Урай сивӗ пулнӑ. Чӳречесем, стенасемпе маччасем йӗпенсе кӑвакарнӑ. Чӑваш Енри Роспотребнадзор специалисчӗсем те тӗрӗслеве килсен ача пахчине хупма йышӑннӑ. Садике хупас сӑмах тухнӑ хыҫҫӑн вара эпир ачасем, ачан ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле шутланипе шутларӑмӑр та ҫав республика Пуҫлӑхӗ патне ҫыру ҫырса ҫырас терӗмӗр. Ҫырнӑ хыҫҫӑн вара мана унта йышӑнчӗҫ. Йышӑннӑ хыҫҫӑн вара ҫавӑн пек ҫакӑнта валли садика ремонт тума ҫӗнӗрен реконструкци тумашкӑн укҫа выделять туса пачӗҫ. Ҫакӑнта ҫак садика сакӑр ялтан ҫӳреҫ. Туслӑхра вӑй теҫҫӗ халӑхра. Юсав ӗҫӗсенчен воспитательсем, ашшӗ-амӑшсем те юлман, тӑрӑшса хутшӑннӑ. Халӗ ача пахчин сӑн-сӑпачӗ тӗлӗнмелле лайӑх енне улшӑннӑ. Унта ҫутӑ, таса, ӑшӑ. Ҫӗнӗ ҫурт паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерет. Ачасене аталанма мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Эпир садика тӗплӗн юсарӑмӑр. Пӗрремӗш сентябре валли хатӗрлесе ҫитертӗмӗр, урайсем улӑштартӑмӑр, кантӑксем ҫӗнӗрен лартрӑмӑр. Кухня, кухня оборудованисем те ҫӗнӗрен илтӗмӗр. Кухнине те тепӗр майлӑ туса лартрӑмӑр. Канализацисем те ҫӗнӗрен турӑмӑр. Ачасем вара халь савӑнсах ҫӗнӗ садика килӗшсех ҫӳреҫҫӗ. Ачисем те йышлӑн ҫӳреҫҫӗ пирӗн, хаваспах. Етӗрне районӗнчи ача садне юсама бюджетран миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Ача пахчине кӗске вӑхӑт хушшинче 5 уйӑхра юсаса пӗтернӗ. Шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденийӗ авӑн уйӑхӗнче шӑпӑрлансене унчченхи йӗркепех йышӑннӑ. Республикӑра пурӑнакансем хушма квитанцисем илме пуҫларӗҫ. Ҫапла майпа нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсама укҫа пухаҫҫӗ. Квитанцие вӑхӑтра тӳлемесен пени каять. Ҫӗнӗ пулӑмсем яланах ыйтусем ҫуратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗ Грани хаҫатпа пӗрле хӗрӳ лини ирттерчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарсем пӗр тӑваткал метршӑн пилӗкшер тенкӗ тӳлеме йышӑннӑ. Ыттине патшалӑх бюджечӗ саплаштарать. Тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерекен фонд директорӗ каланӑ тӑрӑх, пухнӑ укҫана упрасси пирки нумай ыйту сиксе тухать. Хӗрӳ линие Грани хаҫатӑн 28 вулаканӗ шӑнкӑравларӗ. 70 ытла ыйтӑва хуравлама май килчӗ. Ытларахӑшне укҫа ӑҫта упрасси кӑсӑклантарать. Ҫуртӑн ятарлӑ счетне уҫмалла-и е регионти оператора шанмалла-и? Укҫа ҫухалса каймӗ-и? Фонд пуҫлӑхӗ Олимпиада Епифанова пӗлтернӗ тӑрӑх, пухнӑ укҫапа тӗллевлӗ усӑ курма палӑртнӑ. Юлашки вӑхӑтра лавккари хаксем ӳсни пурне те пӑшӑрхантарать мӗн тумалла? Суту-илӳ тытӑмне витӗм кӳме пулать-и? Кун пирки хула администрацийӗнче калаҫрӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗнчен лавккасенче таварсемпе апат-ҫимӗҫ хакӗсем палӑрмаллах ӳсеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра уйрӑмах улма тата пахча ҫимӗҫ, ҫӑкӑр, чей хакланнӑ. Пӗтӗмӗшле ку кӑтарту уйӑх хушшинче 7 процента ҫитнӗ. Кун пек хӑвӑртлӑхпа хаксем паянхи кунччен нихӑҫан та хӑпарман. Халӗ суту-илӳре ӗҫлекенсен пӗр тавар ҫине 20 процентран ытла хака хӑпартма юрамасть. Паянхи кун япаласем хакланни, паллах, пуриншӗн те питӗ пӑшӑрхануллӑ япала. Пирӗншӗн те, влаҫсемшӗн те, ҫынсемшӗн те. Ҫавӑнпа та паянхи кун магазин хуҫисем хӑйсен япалисене илнӗ чухне вӗсен пӗрле хӑйсен поставщикӗсемпеле калаҫмалла, требовать тумалла, сахалтарах йӳнӗрех хакпа паччӑр тесе хӑйсен те наценка уровне сахалтарах тумалла. Хаксене тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ, анчах вӗсем пачах ӳссе пыма чарӑнмӗҫ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ апат-ҫимӗҫе йӳнетес тӗлӗшпе акцисем ирттерме тӑрӑшмалла. Республикӑра ӳстернӗ пахча ҫимӗҫе юр-вара тӳрӗ майпа предприятисене илсе килмелли майсене аталантармалла, терӗҫ канашлура. Ҫӑмӑл атлетикӑпа Европа чемпионачӗ ҫывхарса пынӑ май суту-илӳ тата апатланмалли вырӑнсенче ют ҫӗршывсенчен килнӗ хӑнасене кӗтсе илме пур май та туса памалли пирки те калаҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Рябчиков. Нарӑс уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Раҫҫейре кадетсен кунне уявлаҫҫӗ. 18-мӗш ӗмӗрте Анна Иоанновна императрица пӗрремӗш кадетсен корпусне йӗркеленӗ. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренекенсем Тӑван ҫӗршыва парӑннине ӗнентерсе, хӑйсем кадет ятне тивӗҫ пулнине шантарса тупа турӗҫ. Ҫак самант савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура иртрӗ. Кадетсемшӗн ҫеҫ мар, офицерсемшӗн, ашшӗ-амӑшӗшӗн те хумхануллӑ пулчӗ вӑл. Пиллӗкмӗш классем кунта чи кӗҫӗннисем. Ҫак самантран вӗсем кадетсем пулса тӑчӗҫ. Хӑйсем ҫак ята тивӗҫ пулнине шантарса тупа турӗҫ. Следовать старому кадетскому девизу «Кадет кадету друг и брат». Клянемся, клянемся, клянемся! Раҫҫейри кадетсен юхӑмӗ яланах чыспа, паттӑрлӑхпа, хӑюлӑхпа, ырӑ кӑмӑллӑхпа палӑрса тӑнӑ. Вӗсен историне Шупашкар хулинчи кадет шкулӗ те малалла тӑсать. Пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренӳ программи кӑткӑс. Вӗрентекенсен ачасен ӑс-хакӑлне ҫирӗплетмелле. Вӗсене тӑван ҫӗршыва, ӗҫе, аслӑ ӑрури ҫынсене хисеплеме вӗрентмелле. Физкультурӑпа спорт, ҫарпа патриотизм урокӗсем те тӗп вырӑнта. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 52 кадет класӗ, икӗ шкул ӗҫлет. Юхӑм шӑпах ҫак шкултан пуҫланнӑ та. Халӗ пиртен ытти регионсем те тӗслӗх илеҫҫӗ. Раҫҫей шайӗнчи слетсемпе фестивальсенче те чӑваш каччисем пӗрре мар малтисен ретӗнче пулнӑ. Хӑвана та ҫамрӑкла аваҫҫӗ теҫҫӗ халӑхра. Кадетсен шкулӗнче ҫамрӑклах дисциплинӑна, йӗркене хӑнӑхса ӳсекен ачасем пурнӑҫра тӗл пулакан нимӗнле йывӑрлӑхран та хуҫӑлса ӳкес ҫук. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче сӑнӳкерчӗксен куравӗ иртрӗ. Ӑна Анатолий Марков профессора Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ вӗрентекенне халалланӑ. Чӑваш Енри кирек хӑш шкула илсен те унта Анатолий Марков вӗренекенӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Эпӗ хам та сирӗн вӗренекен. Пӗрле ӗҫлеме тӳр килнӗ вӑхӑтсене савӑнӑҫпа аса илетӗп. Ҫапла пӗлтерчӗ юбиляр ҫинчен Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов. Анатолий Марков Иван Яковлев ячӗллӗ педагогика институтӗнче вӑй хунӑ. Аслӑ преподавательтен ректора ҫитме пултарнӑ. Вӑл института ертсе. пынӑ вӑхӑтра кунта музыка педагогикин, физкультура, пуҫламӑш классен факультечӗсене уҫнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ корпусӗ, общежити, столовӑй, спортпа кану лагерӗ, музей хута янӑ. Каярахпа вӑл Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне куҫнӑ. 2014 ҫулчченех физика кафедринче ӗҫленӗ. Шупашкарта пурӑнакан Татьяна Александрова пӑрлӑ шывра ишессипе Аслӑ Британире тата Ирландире иртнӗ чемпионатсенче ҫӗнтернӗ. Хӑюллӑ спортсменкӑпа пирӗн ӗҫтешсем вак хӗрринче тӗл пулчӗҫ. And they are off. Ҫакӑн пек экстремал спортпа Татьяна Александрова темиҫе ҫул каяллах туслашнӑ. Сывлӑха пиҫӗхтересси халӗ уншӑн пӗрремӗш вырӑнта. Ишме вара Татьяна мӗн пӗчӗкренех юратнӑ. Ӑмӑртура 2005 ҫулта Хусанта пӗрремӗш хут ҫӗнтернӗ. Малашне тӗнчен чемпионачӗсене тухса ҫӳресе хӑйӗн ӑсталӑхне паянхи кунччен ҫирӗплетсе пырать. Нумаях пулмасть хӗрарӑмӗн медальсен пуххи тата виҫӗ парне хушӑннӑ. Аслӑ Британире тата Ирландире иртнӗ ӑмӑртусенче ҫав тери хӗрӳ тупӑшу пулнӑ. Дистанцие ӑнӑҫлӑ ишсе тухса спортсменка икӗ ылтӑн тата пӗр бронза медаль илсе килнӗ. Пӗр ҫухрӑмлӑ дистанцире тӗнче рекордне кӑтартма пултарнӑ. Israeli coming along as well, who is giving the Russian a run for her money. Спортсменка эрнере виҫӗ-тӑватӑ хут бассейнра тата вакра ишет. Шупашкарта пӑрлӑ шывра ишекен вӑл пӗччен мар. 20 айсмен тӑтӑшах ӑмӑртусене тухса ҫӳрет. Ҫитес тӗнче чемпионачӗ Мурманск хулинче пуш уйӑхӗнче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов. Хальлӗхе ҫакӑнпа сыв пулашатӑп. Ҫӗнӗ хыпарсем ҫитес кӑларӑмсенче.